فرحانة باش تمشي على روحك؟ مانيش راجعة. ما عادش les Instagrammeurs et les Instagrammeuses. واو يسرى عميق. شوف شو قد روح. أكثر وحدة نعرفها تقرا كتبت في الناس أكثر من ياسين. سي بون بديتو في الدار. Je commence ce vlog في الدار على خاطر je vais pas pouvoir aligner deux mots من بعد في لوكال صوتني سي مي today is the day نتاع الفيمينيست بوك كلوب اللي نحكي لكم عليه عندي توا من اكتوبر من ديبي اكتوبر وكل مره ليفينمون يتوخر comme vous pouvez le voir انا شفت ديجا ابيي خاطر je filme le début de ce vlog littéralement 30 دقيقه قبل ليفينمون يبدا دونك ما عادش بكري عليا يلا نشوفكم معايا سي بارتي. That is usually just how it goes. Brought a new horizon. Open up a door to something more. Spun me round and you shook. So, I met Zayn Boussous, électricienne, Dora ou Yassine, bien sûr. On a causé, on a rigolé, on a papoté. Qui l'a qui m'a colman trable, on a le genre, etc. Avant de commencer le débat du coup. بعد حليت دبوز امي وبعد زينب حبت تقد روحها قدام الكاميرا وفي حاطين نتفرجوا في روبورتاج على جيزي الالمي على سي مولتيبل كومبا سون باركور توت سا في او جلوبال ان بلوس معنا du livre Une farouche liberté donc c'était très intéressant comme reportage. بي لهنا ندخلوا في البارتي نتاع الديبا كما قاعدين نتراو ياسين ما حبش يسكت قاعد يحكي على الاكتيفيزم نتاع اصوات نساء الاكتيفيزم نتاع جيزي الالمي خاطر هي elle avait comparé les deux en disant que c'était sympathique اللي يعملوا في لي زو ان جي نتاع توا. قابلت également نينو اللي هي elle fait des revues de bouquins معنا ساعه على ساعه elle est très très sympathique و son point de vue était réellement très intéressant et donnait un plus الحق الconversation. Et puis voilà en tout cas قعدنا نحكيو برشا on a beaucoup causé sur beaucoup de points معنا كسوا على الفيمينيزم ولا نتاع جيزي الالمي ولا غيره c'était très très intéressant. by the way les pseudos نتاع الجماعه الكل تلقاهم dans la barre d'information براو support them give them some love they deserve it. Bon يا جماعة le vlog était trop court donc قلت خنزيد نكمل فيه نهار اليوم اللي هو اليوم on est donc le 13 novembre samedi 13 novembre اليوم programme de la journée. La vérité est que قمت اليوم مشيت دوشت فيت في غسلت شعري جي في un masque etc parce que c'est bon جبته برشا مرات زيت بالكدا عرفت qu'il y a un peu une mini cure de sébum let's say pour anyway assez parlé de cheveux اليوم normalement j'ai pas grand chose à faire في الليل باغ كونتر في العشاء باش نهز ماما للمطار خاطر باش تمشي مسافره. انا طبعا حبيت نحكي لكم على حكايه ان فيت دوبي جو مو سوي في بيرسي الوذن هذه ما بقيتش عرفتك اللي ان بيرسينغ اللي انا مو كوريسبون حاجه برسمي تمثلني انا كشخصي دوك خذيت هذا اللي هي حاجه تشبه ليتوال وهنش نوريكم الاخرى دقيقه برك فوالا معناها اسكو سا دون النيفو نتاع الكاميرا نحط لكم تصويره جوست لهنا وبونس من اكثر لي بيرسينغ اللي حسيتهم المو كوريسبوند على الاخر كوريسبوند ليتس سي للفامبير ستيل le style un peu gothique vampire que j'ai encore toujours malgré les نبقى شنو اللي عملوا 21 سنه dans 2 mois sniff معليش شنو اللي عملوا 21 سنه. D'abord je filme une vidéo pour le compte principal donc هنا on est sur le compte de vlog où il y a uniquement des vlogs وغادي فما les vidéos face caméra donc j'espère قاعدين تفهموا معنا في الشوينمون اللي قعدنا له في les comptes Instagram تاعي qui sont uniquement deux هذا والاخر c'est tout. Bref je vais filmer des vidéos pour mon compte principal on verra ce que ça donne j'espère que ça va vous plaire. On se retrouve plus tard à l'aéroport donc على خاطر j'ai pas grand chose à vous montrer donc زيد شنو je vlog pour rien. باش تمشي على روحك؟ مانيش راجعة. ما عادش راجع باش تركي. نبوسكم مي أي حاجة. هاي تشاو واي.
Je termine ce vlog على une coupe complètement approximative ومنظر approximatif على الاخر مالولي بكله بشعر اليس donc حال تحليل بتلع علينا معناها that's how is life sometimes. Bref, j'espère que le vlog vous a plu même si faible en termes de contenu في السهرية و Feminist Book Club combinés مع بعضهم. C'est un vlog معناها مش لازم forcément يكون فيه contenu intéressant ولا pas intéressant, at least entertaining و divertissant, c'est ça le plus important. Anyway, n'oubliez pas d'aller voir ma dernière vidéo على الكونت principal نتاعي نحكي لكم فيها عن nudity وكل شيء, نحط لكم dans la barre d'informations que تحبوا تفرجوا فيها. Anyway, je vous fais à tous plein d'élan, un bisou, merci d'avoir regardé ce vlog jusqu'au bout et à une toute prochaine pour un nouveau vlog. Bisous. 5h10 du matin. Et il fait encore un noir bordel donc. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the